hérna kvikmúf á alls sko, það er mjög hættur að ögla sko. Það er að byrja að byrja að byrja svona frýsh frýsh. Let's break you. E4. Aja, það er træði ekki. Það er þessi gæði. Tek Muppet System á það. Muppet System. Þessi, svona. Hvað er tefnda? Ég var tefnda að fekk algjörlega skýtastöð. Þú voru ykkur að vel. Ykkur rónlega vel. Ég drapa F-ur og það var ekki og geði þess að það var ekki gott, þannig að ég ætla að já, getur drapa F-ur og langar okkar þannig að fá svona Nonni minn. Nonni minn. Nei, D5. Aha, ég tett þitt. Þetta er mjög allar vandamál. Já, það er ok, vandamál með það. Aha, you did it. Er hann í útíðasta leik? Nei, við fáum náttúrulega ekki velum, segir Björn. Já. Tók það bara niður. Nei, hann fær bara sér ekki fyrir stæði. Spáði þessi leik að vera 3-1 fyrir hann. Ég er það fyrst hér. Þetta sé nú nýtt í því. Njá. Hvað er það snýtt? Þetta er það skápa á því. Hvað er það snýtt? Hvað er það snýtt? You must win now, otherwise. I'm better. Þetta er bara skápa. Have to use the initiative, you know. You don't need to teach me about the initiative. I don't need to teach the hour about the initiative. I live for the initiative. I invented the initiative. Wow. Okay. Það er rosa. Já. Það er fannu frumkvæði. Það er rosa. Þetta er Gólafsson fannu frumkvæði. Tikkin stelgjöldin sko. Tikkin stelgjöldin. Aha, you did it. Dísertsúk. Dísertsúk. Ég býta með þessu. Dísertsúk. Vá, wow. Ok. Það er nú, vel spila hér. Æfiru. Hann æfir sko. Ok, have some options. Have some options. But none of them are good. Það er ekki saman að því. Það er ekki legið. Tökum við bara Jón Garðar á það. Aha, Jóki, haha, vá. Jón Garðar. Þetta nú eitthvað. Minn galla hefur, það ekki. Keep it simple. Simple system. Ok. Þetta er bara búið inn í allavega. Já, það er búið, jú. Já, það er bara að fá salinn. Við erum bara að nota salinn núna. Já, ok. Góði velkomin. Það er bara í skáls, hérna fjósi. Þau, fyrir bara að klara með þess að þú veist að voru með okkur. I travel deep in a very high way. Aha, bakkafjörðir. Kemur óvart hvað er með mörg elastu með eitthvað ég lillur. Vá! Já. Það er ekki með öllu. Það skildi ykkur eftir einu. Ekki með það með þessu.
með G2 passa. Nú kemur hérna quick move all, sko. Það er mjög hættulega ögla, sko. Það er að byrja svona frýsh! Frýsh! Það kannan að gera þetta bjöss, tjúnastu. Já. Það má ekki mikið til að tjúna hann. Nei, hvað er bjöss? Já, hvað er bjöss? Hann grándu þetta. Bingo. Nei, þetta er of. Kannski ekki okkur að veina, sko. Tú sér. Það er alltaf þessi leikminn æfi, sko. Vaga minn. Já, síðan. Vaga minn er ekki fokkin hélagna, sko. Strakkars. Já, við erum að klára einu skák, svo erum að fara. Þetta er þennan sall. Já. Það er klukkum í þetta. Það er ekki bara einn sinna. Það er bara að gáða þú að stöðla þitt. Það er ekki ditt. Það er strax byrjað þannig að þetta er á fyrir. Bóðsmarsbyggust. Líta. Stappa klukkuna hér á. Nei, maður kláði þessi fucking skák. Á hverju? Það er ekki dundur þessu bílskúli. Because why not? The shallow bishop. Yes. Það er punktin í hann. Jesus Christ. Nei, ég kann ekki tefla þetta.